Ha khensa Xikwembu, ha khensa Xikwembu, ha khensa Yehovha, ha khensa N'winyi wa matimba hinkwawo. Ya yimisa mavoko ku tiyisisa leswaku wena Yehovha lowo lulama. Yimisa mavoko ku tiyisisa leswaku wena Yehovha lowo lulama. Yimisa mavoko ku tiyisisa leswaku wena Yehovha lowo lulama. Wena ntsena Yehovha, hi Yehova, Yehova, lowo lulama. Yena ntsena Yehova, yena ntsena Yehova, lowo lulama. Yena ntsena Yehova, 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 lowo lulama. Yehova, yena ntsena Yehova lowo lulama. Yimisa mavoko ku tiyisisa wena Yehovha. Na tsongahata ni mi losa hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste, a hi nge amen. Hi lava ku hi endla xikhongelo. Xikhongelo lexiwa loko ni ta yi hlamusela i xa ku Xikwembu famba u ya wa hi pfuna ka ntirho lowu hi nga langutana na wona. Xi nga mi tsandza mfundhisi David? Xi nga mi tsandza? Okay. A hi tsipeni tatana Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa hinkwaswo, hi leyi nkarhi hi miswini hlanganeli futhi kwala ku ve n'wina tatana mi nga ta hi fambisa na ku humesa mahlabelo ya nandza wa hina, rhandziwa wa hina, u ya endlwini ya yena yo hetelela. Xikwembu xa matimba, hi kombela ku fambisiwa hi n'wina ku kondza ntirho lowu za wu ya fika makumu, evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Njhani sweswi mi nga twanana swona hi endla ri la bokisa? Ya. Okay, ya endla. If ku lava va lava ku ta va lava ku vona, va vhe va vona swilo swa mintirho ya se hi ta byela, hi ta swi tivisa lava lavaka ku vona, ta tivisa hi mina, ni ta kombisa ku laveka na lava ku tikhoma. Nsati wa kona i kona. Hi swa ku loko hi chumayela i fanele a va ndhawu leyi a nga ta twa rito because hi tele yena. Loko bo va. Amen. Amen. Ni xeweta tihosi, ni xeweta tindhuna, ni xeweta tikhanselara, ni xeweta vasanko, ni tlhela ni xeweta nakambe va ndyangu va ka Mathebula na va Mathebula hi vito ra matimba ra Hosi na Yesu Kriste. Amen. Ni tlhela ni xeweta vamakwerhu va ka Jiam lava nga vona va nga ku fambiseni ka ntirho lowu. Xikwembu xa hina xi ka xi pfuna. Amen. Ni yima hale mahlweni ka n'wina ni lava ku hi ya fambisana swin'we eka ntirho wa siku ra namuntlha wa ku heleketa makwerhu buti n'wana wa hina endlwini ya yena yo hetelela. Xikwembu xa hina xi pfuna. Amen. Mina loyi ni nga yima hala mahlweni lava ku fambisa hi mina mhani Ritshuri va kwala Babangu. Ni lava ku ya ni ya mi fambisa namuntlha. A hi fambisananeni hi kha hi kombela Xikwembu ku xi hi pfuna xi hi kotisa. Amen. Va nga siza va yimbelela, ni ta kombela mfundhisi Thomas Mashimzi mi yima mi hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Xikwembu xa hina xi hi pfuna hi ta kota ku vulavula ku se hi ya kwihi. A hi pfaleni mahlo. N'winyi wa matimba, hi vito ra Hosi Yesu Kreste wa Nazareta, ha mi dyondzisa, ha mi khensa, ha mi tlangela. Nkarhi lowu Xikwembu mi nga hi pfumelela mi tlhela mi hi nyika wona, n'winyi wa matimba hinkwawo, hi pfula ntirho lowuwani ximfumo hi vito ra Yesu wa Nazareta, hi boha madimona hinkwawo ya mfumo wa munyama hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta, n'winyi wa tintswalo, hi rhamba matilo ku va na hina, ya hi fambisa, ya hi letela, ya hi nyika matimba. N'winyi wa tintswalo, nkongomelo wa ntirho a wu ve lowu Xikwembu xa matimba hinkwawo wu kotisiwaka hikwalaho ka matimba ma lo kwetsima. Nandza wa n'wina mufambisi va yimile mahlweni ka nhlengeletano yi nga ri leyi tolovelekaka Xikwembu, mara ku laveka matimba ya n'wina leswaku va kota ku fambisa ntirho lowu. Hi vito ra Yesu wa Nazareta na va khongelela. N'winyi wa matimba hinkwawo, nandza wa n'wina va ha ri kona na vona ku ta lava ku ya nyika rito ra Xikwembu. Hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta ni ri Xikwembu xa matimba, chululani rito ra n'wina embilwini ya vona. N'winyi wa tintswalo, moya lowo kwetsima a va yena loyi a va havexerisaka matimba ya ku vula hinkwaswo Xikwembu handle ka ku siyeta. Hi vito ra Yesu wa le Nazareta, mianakanyo leyi nga kona laha yi vavisekeke ya hambanahambana, mara rito ra n'wina Xikwembu a ri tikaneti. Na khongela leswaku Xikwembu xa matimba eku hlayiweni ka rona, mianakanyo hinkwayo leyi nga pfilunganyeka, Xikwembu xa matimba hinkwawo a yi kume xitshunxo hikwalaho ka rito leriwani. Hi vito ra Yesu wa Nazareta, tiyisani ndyangu hinkwawo, va nyikeni matimba ya ku twisisa, hi ku mi ri Xikwembu xa matimba leswi hi tsandzekaka ku swi cinca, ho fanele ku swi amukela leswaku vutomi byi hi olovela ku hanya na loko swi ri kona. Ha khongela hi vito ra Yesu wa Nazareta. Sweswi ni hi laha ku nga heriki, pfunani vanhu hinkwavo va nga kona ka program, na va khongelela swa ku Xikwembu xa matimba va tiyiseni, va nyikeni matimba, na loko swi va tikela va rila Xikwembu, a yi vi mihloti leyi khulukaka, milomo ya vona Xikwembu yi dzunisa vito ra n'wina. Ha Kreste Hosi, sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Malembe yanga lawa saleke kalungile ukuthi ngela malembe yanga, malembe yanga lawa saleke ukuthi ngela malembe yanga, malembe yanga Hallelujah. Hallelujah nkosini. Muyimbelelo loyi i ri masiku ya mina na malembe ya mina lama ni nga na wona kusukela namuntlha sweswi malunghini ku yena ya ku tirhela. Amen. Amen. A yeni ya tirhela hosi hinkwaswo leswi hi swi kotaka, leswi hi swi tivaka. Ni nga se ni hlaya program leyi na ku rhamba vanhu enkosini ku ya hi ya chavelela. Loko va karhi va yimbelela hala mahlweni, a yimbeleleni. Loko hi swi kota hi ba na mavoko leswaku nkosi lowu nga kumeki wu tika, wu le ku tikeni, hi nga tlhela hi tikisisa na hina. A swi olovi, mara a hi rhambeni Xikwembu. I ri muyimbeleri wun'wanyani aka buku ya tinsimu, i ri loko ni ri la misaveni siku rin'wani ni hlangana na swo tika, ni pfumala matimba, i ri ni rhamba wena Yesu leswaku wena u va mpfuno wa mina. A hi rhambeni Yesu Kreste a ta a va mpfuno wa hina namuntlha nampundzu. Ku ya hi ya endla leswaku nkosi lowu wu kota ku famba hi ku olova swi kha swi nga olovi. Mara loko ho rhamba Yesu i ta swi kota, u ta hi kotisa. Amen. Amen. N'wana Timiya Bartimiya a huwelela a ri na vona maxaka, a swi tiva leswaku vana va yena loko o va vitana ku tana mi ta ni pfuna, va ta n'wi pfuna siku rin'we, ra vumbirhi va ta ku wa karhata, va ta baleka va n'wi siya. A ri na yena nsati kumbe a ri na yena nuna, mara a ku ni nge va vitani, hi ku loko ni va vitana masiku hinkwawo ni tshama ni ri va vitana ku tana mi ta ni pfuna, va ta ni balekela hikuva swi komba ingaku no karhata, hi ku a nga voni. A ku Yesu n'wana Davhida ni twele vusiwana. A lava ku tweriwa vusiwana hi Yesu la kota ku twela vusiwana vanhu, a endlela leswaku a n'wi pfuna. Loko a n'wi vutisa Yesu Kreste a ku i lava yena, a ku ni lava ku tlhela ni vona, swi vula ku a vona. Va ka Mathebula fambani mi ya vitana Yesu Kreste hi ku Yesu n'wana Davhida hi twele vusiwana. Loko swi endleka a n'wi vutisa ku mi lava ku tweriwa vusiwana hina, mi ku hi ku hi le ku rileni hi twa ku vava, hi lava ku tlhela hi tsaka, hi lava ku tlhela hi kuma vutomi hi ya mahlweni. Endzhaku ka rifu ku na vutomi. Amen. A ndzi ku chumayeleni na ku chumayela ni swi tivi, mara a no ringeta ku rhamba vanhu nkosini leswaku hi tshunxeka, va ndyangu na vona va ta kota ku vona maendlelo, na va ta kota ku vona ku famba ka n'wana wa vona. Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Amen. Hi khome ti-program la hi nga kona leyi ni nga na yona haleni mahlweni, ni lava ku ya ni ya yi hlaya hi karhi hi yingisela hi langutisa. Mufambisi wa ntirho ni vurini ni ku hi mina Mhani Ritshuri. Amen. Amen. Ni twe mfundhisi tolweni va ku amen ya xidudla. Haleluya. Xiyenge xo sungula kwala kaya, number 1, mfundhisi pfula ntirho wa mina hi xikhongele, already se wu pfuriwile hi mfundhisi Mashimbyi Thomas, ku vika nkosi Thomas Baloyi, ku hlaya matimu Masesi, ivi hi tlula liya ya number 4 yi sukile yi ya ka 4.1, se hi ta ku number 4 ya kona i number 5. Rito hi vamakwavo Mukateko Morris Baloyi, ivi hi ku number 5 leswi swi nga number 7 kwala ka tata ka n'wina, rito hi vatukulu Decision, ivi hi ku number 8, ivi hi ku rito hi vamaseve Abraham Silwane. Number 8 ya hina layani ya la i number 9 kwala la ka mina i number 8, rito hi va vakokwani Peter Maluleke, rito hi nsati wa mufi Dimakatso Surprise Baloyi Sikhalelo, rito hi va makhelwani Eric Maluleke Rich Balazi, rito hi vanghana Vicky Mabasa Kenneth Maswanganyi, rito hi Landrod Kaetsi Poti 14.1 leyi ni nge te yi ta cinca ya leyi u hlaya rito hi vandyangu lava va nga le henhla leyi i number 15, rito hi mukhanselara, rito hi vukosi Hosi Nhlaniki, ivi ku ta rito ra Xikwembu Apostle Jenje. Xikwembu xa hina xi kha xi hi pfuna. Amen. Se tani ya teka number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, ivi ni teka na number 6 laha ku nga rito hi va maseve. Tani ya yima kwalaya ka number 9 kumbe number 8 ya mina. Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Loko va karhi va teka tinsimu a hi yimbeleleni matimba, na hina lava ku hi nga khomangi timayiki a hi pfuneni ku yimbelela na ku phokotela. Xikwembu xa hina xi kha xi hi pfuna. Amen. Tintswalo ta wena, tintswalo ta wena, tintswalo ta wena i tikuluku, tintswalo ta wena tikulukumba, tintswalo ta wena, tintswalo ta wena tintswalo ta wena tikulukumba, tintswalo ta wena ta xeweta hi vito ra Yesu. Na mi xeweta hi vito ra Yesu. Amen. Laha vulavulaka laha i Thomas Aloyi, buti wa Kenny. Mina ni kume call aka mhani, just to summarize. Mhani va ku n'wananga u ya ntirhweni ke? Ni ku mhani ni ya ntirhweni. Mara na awara 3 a ku ri 18:08. Va nyika nambara leyi no ka ni nga yi vutisangiki ku ya mhani na ku fona nambara leyi. Makwenu wa hlangana. Ni teke taxi ni ya Eastland Park. Loko ni fika a ni tiva laha Kenneth a tlela kona. Mara ni hundzile laha Kenneth a tlela kona hikuva ni vona munhu luya leswi a tlerise swona ingaku u lo xurha. Nhloko ya makwenu wa mina a yi ri tlhelo ka mbedo ingaku yo wa. Ivi loko va ni vitana va ndyangu laya va ku la no, mi nga ni dyeli nkarhi, where is my younger brother? Va ni komba laha a nga tlela kona. Loko ni fika makwenu wa mina, a huma khome na ngati. Ivi swi ni tikela ku ni fanele ni byela mani. Ivi ni fonela mhanikhulu. Ni boxa xihundla lexi rhange ku fonela Magrebita. Va ni advise ku ni fonela mhanikhulu. Eka bode va teka na makwenu wa vona matsotsi. Loko ni karhi fona ku fika vamakwenu wa mina, a ni ri handle va ku boti, va ku e boti. Hi mhaka ni ku boti a va ha ri kona. Ivi loko na ha vulavula na mhanikhulu hi foni, va ku hi nghena pabango. Ivi ni va nyika nkarhi ku va ya endla the breaking news ka mhani. Mhani i munhu wa ku dya tiphilisi. Ni swi tiva ku swi nga endleka va timeka laha ndzi tivaka na swona ku fana ku vona. Ivi loko ni fona ku again, ivi mhanikhulu yi nga va ku ni fonini. Ivi ni endla additional ya 15 minutes. Ivi loko ni fona yi nga va khomi, ni ku nge ni fonela mhani. Ni ku mhani, ivi ri la foni ni kombela mi nyika mhanikhulu, va ku n'wananga, where's my child? Ni ku ni tshembisa va Kenneth va vavisekile. N'wana mhani wa siku rest in peace. Thank you. Tintswalo ta wena tikulukumba. Tintswalo ta wena. Tintswalo ta wena. Tintswalo ta wena tikulukumba. Tintswalo ta wena. Tintswalo ta wena. Jehova, tintswalo ta wena tikulukumba. Tikulukumba, tintswalo ta wena. Tikulukumba. Amen. Amen. Ku vika nkosi va hundzile ka xiphemu lexi. Ntirhi ntani ya yima laha ka number 8 ya mina. A ku tiva ku hlaya matimu nga Moses. Ivi ku ya ta rito va makwavo Mukateko. Vanhu lava nga ka program loko ri ku khoma program a ni kombela va tshamela kusuhani leswaku hi kota ku hatlisa hi karhi hi tirha ntirho lowu Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Ivi ku ta rito hi vatukulu decision, rito hi va Maseve Abraham, rito hi vakokwani Peter Maluleke, rito hi nsati wa mufi. Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Amen. Avuxeni hinkwenu. Ni tirha haleni ku ta hlaya matimu ya mufi. Mufi Kenneth Baloyi u velekiwile hi lembe ra 1980 0505 eNebruku. Mufi a ri n'wana wa vumbirhi wa tatana William Baloyi na manana Mthavini Elisa Maluleke. Mufi u sungurile tidyondzo ta yena ta le hansi eBabangu Primary. laha a nga pasa kona ntangha ntlhanu grade 7. Kutani u yisile tidyondzo ta yena emahlweni exikolweni xa Vutlhari High School, laha a nga pasa kona ntangha khume ku nga grade 12. Hi lembe ra 2001 u yisile tidyondzo ta yena emahlweni nakambe eUniversity of Johannesburg, laha a nga obtaina kona diploma in transportation management hi lembe ra 2021. Mufi u sungurile ku tirha eka khampani ya Lufthansa Cargo hi lembe ra 2004 ku fika hi lembe ra 2006. Ku suka 2006 ku fika 2013 u tirhile eSwissport SAA. Ku suka 2013 ku fika 2014 u tirhile eABC Construction. Ku suka 2014 ku fika 2020 u tirhile eWorldwide Allied Services. Ku hundza emisaveni a ka a tirha eForeign Airlines Terminal Cargo Section OR Tambo International Airport. Mufi u hlanganile na ntombi ya ka Sikhawulela hi lembe ra 2003, laha va nga tshama swin'we ku kondza a hundza emisaveni. Mufi u siya nsati Dimakatso Surprise Baloyi Sikhawulela, vana vambirhi ku nga Karabo na Enelo, mhani wa yena na vamakwavo vambirhi ku nga Thomas na Mukateko. Etlela hi ku rhula Baloyi, Mthondolovhani wa ka Ncina-va-Wulula, loko va olola va tshoveka. Etlela hi ku rhula Khalanga. Sidlule ezintweni ezinzima njalo, siya sidlule ezintweni, sidlule ezintweni ezinzima njalo, siya sidlule ezintweni, sidlule ezintweni ezinzima njalo, siyanqoba. Namsha namxeweta hinkwenu mi nga ta mi ta seketela ka Khalanga. Vito ra mina ni Hlongeni Baloyi Maurice, leyi nga tsariwa kwalano. Ni yima lani tanihi buti wa Kenneth. Kenneth a ku ri munhu loyi a ni ri kusuhani ngopfu na yena, loyi a nga kula mavokweni ya mina kusuka a Noblhoek, loyi a hi tshama hi minkarhi na minkarhi hi foyinelana. Kavula ni kume riqingho kusuka ka Thomas ka ha ri mpundzu, a ni foyinela leswaku makwerhu wa hina u hi siyile. Ni n'wi vutisa xivangelo, na yena a nga xi tivi, wa ni hlamusela leswaku u kumeka a lovile. Lexi ni nga xi vulavulaka ni ya emahlweni no la ta vulavula nyana hi Kenneth. Vutomi bya Kenneth tanihi hina va ndyangu kumbe hi hina va buti wa yena, Kenneth a ku ri munhu wo rhandza rixaka, Kenneth a ku ri munhu wa rirhandzu, Kenneth a ku ri munhu wo a rhandza ku landzelela mikondzo ya mina minkama hinkwayo, hi ku leswi a ni hanyisa swona yena a swi teka ku ri leswinene ka ku aka rixaka ra ka hina va ka Valoyi. Kenneth a ku ri hava na xin'we lexi a xi endla mina tanihi buti wa yena, a ni vitana buti wa yena hi rirhandzu, leswi na Thomas loyi a nga tswariwa na yena minkama yin'wana a nga swi tivi, a swi tiva hi mina. A ni foyinela minkama leyo tala, a ni byela tinkingha na ku tsaka ka yena hi minkarhi ni minkarhi. Ni tsundzuka loko hi hlangana ro hetelela a Noblhoek hi December, a ku hi vulavule mina na yena, na mhani va swi tiva ku hi ta va na meeting wa mina na yena wa ku hi ta ri yisa kwini rixaka leri emahlweni. Hi ku minkama yin'wani loko mi tswariwini a mi fani, mi hambanile. Ku na lava va kotaku ku ba xibakele, ku na lava va kotaku ku vulavula ngopfu, ku na lava va kotaku ku aka na ku lulamisa, ku na lava va kotaku ku hahlula. So a hi ya vulavula hi ku aka ndyangu wa ka hina wa ka Valoyi tanihi ri va Valoyi. So a ha kotangi ku vulavula hi ku a faneke hi hlangana kaya ka board, a ni foyinela ku no ni disturbekini, mina ni ta ka mundzuku. Ivi xa mundzuku xa kona ku disturbeka mina loko a ni foyinela ku n'wana mhani a hi vulavuli foni kumbe i ta ta laha ni tshamaka kona, hi swo swa lulama ni ta kota ku tiva na laha mi tshamaka kona. Kenneth a nga ha tangi laha ni tshamaka kona ku ta fika siku ra namuntlha ni ya kuma report ya ku Kenneth a nga ha ri kona. Hi ve hi khumbeka tanihi vamakwerhu ku Kenneth a ri munhu wa vanhu, Kenneth a ri munhu wa rirhandzu, Kenneth a ri munhu wo aka, Kenneth a ri wa ka Valoyi. Loko ni ku wa ka Valoyi, lava va swi tivaka va ka Valoyi, ku na leswi hi swi kotaka ngopfu, swa ku a ni nge swi koti makwerhu a biwa hi mpama ni yime layani ni hlekelela. A nga swi koti na yena, na mina a ni swi koti, hambi hinkwavo lava nga kona va ka Valoyi ku hava laha a nga biwaka hi mpama layani ivi hi hlekelela. A hi ri vanhu va ku a seketelana hi minkarhi minkarhi. So vakokwani va ka Majaji loko ku ri mi kona swi tiveni ku xintukulwana xa n'wina Kenneth a nga ha ri kona. N'wina hinkwenu va ka kokwani Mafamule a hi swi tiveni ku Kenneth a nga ha ri kona. Ku vulavula hi vakokwana wa Risimati Kasiweya, vatukulu na switukulu swindhuwa swi tiveni ku Kenneth a nga ha ri kona. Hi ta vulavula hi n'wina va ka Mukhomazi ka N'wamatatani loko ku ri ku mi kona na vatukulu na switukulu swindhuwa swa n'wina, Kenneth a nga ha ri kona. Hi ta vulavula hi va ka Chauke, vatukulu swindhuwa na vatukulu va Mihlava swi tiveni ku Kenneth u hi siyile. Ni vulavula hi n'wina va ka Nhlengani loko ku ri ku mi kona na n'wina, Kenneth makwerhu wa mina a nga ha ri kona. Va ka Nkenyezi ku katsa na mina ni nga ntukulu wa Nkenyezi, Kenneth ntukulu wa Mafamulo n'wana Mdun'wazi a nga ha ri kona. Hambi ku ri n'wina va ka Mbazima a Jamela swi tiveni Kenneth loyi mi n'wi tivaka ngopfu a mi pfuxela a nga ha ri kona. N'wina va le Rotterdam, vatukulu swintuwa na vatukulu, mina ni nga buti wa yena ni ri Kenneth a nga ha ri kona. Hambi ku ri n'wina va ka Mageva va N'warisimati Mamayila, vatukulu va yena Kenneth u hi siyile, a nga ha ta n'wi vona. Loko ku ri a hi xavela ngopfu ti-cold drink, a hi swi tiveni leswaku cold drink liyani ho fanekele hi ti xavela kusuka namuntlha. Inkomu. Support swi nga olovi, vanhu ni twa ku vava hi n'wana mhani. Xiyimo loko xi a hi ri kona xi nga olovi. fika laha ni nga kona. Hambi vanhu va Vusimuzi va swi tiva ku loko vona Biya Mikhaya swi ri ni right. Namuntlha ka ha tata mani n'wana mani. Miss you, sister, miss you, my friend. I really miss you. N'wana mani a ni rivala loko a ni na papa a wu teka xiyimo xa papa ka mina leswi a wu swi endla ka mina hileswi a swi fanele swi ndliwa hi papa mara wena u yimele xiyimo xa papa ka mina n'wana mani swi nga na oloveli ku twisisa ka wa ha ri kona rirhandzu leri a wu ni komba rona n'wana mani a wu ni kombisa hi masiku hinkwawo swa vutomi hi ku ya hi nomo hi ku vulavula na mina. N'wana mani a wu ri kusuhani na mina mani mirini n'wana mani xo sungula loko twa ku vonakali kona loko mani va ta ku yini loko mani va ta ku yini mani boti loko a nghena laha mani va ku boyiboyi n'wanaka na boti na n'wana wa yena nga swi twisisi ku loko mani kokwana va ku boyiboyi va vula yena kumbe va vula mani va vula papa yena na mani loko va ku boyiboyi kheni n'wanaka va hetini kheni swi nga na oloveli n'wana mani ko wa ha ri kona n'wana mani ni khome ku tika emitini ya vanhu muqaxi loko u qaxe kona n'wana mani kondeleni leswi nga kondeleriweki ni hlaya na sori na loko swi nga laveki ku ni ku sori hikuva kha ni xavelela ku a ku fiki siku loko hi ta kota ku vuya n'wana mani ni khensa Xikwembu loko kota ku vuya kaya n'wana mani. Rito hi vatukulu. Hi muchaveleri wa moya wanga hi yena ntsena, hi yena ntsena, hi yena ntsena, hi yena ntsena, hi yena ntsena. Oh, hi muchaveleri wa moya wanga wa ichavelela, wa ichavelela moya, wa ichavelela, wa ichavelela. Yena ntsena. Oh, Na mi xeweta hinkwenu. Hi vito ra Yesu. Loyi a nga yima haleni i decision. Yimele hi rito hi vatukulu. Malume va hi siyile hi nga ehleketanga. Malume na loko a vo yo vula ku ku vava laha. Malume a ku ri vona va tshama va kha va ni cheka. Va ku Mizaya swi famba njhani swa xikolo? Namuntlha wa attenda na? Na ha ta vutisa hi mani? Ni lahlekeriwe hi malume. Ni lahlekeriwe hi papa. Va ku dyondza xikolo. Na hanya xikolo ni ta mi dyondzisa. Ku fika nkarhi wa ku mina ni ya xikolweni. Malume va ni siya. A na ha saleki namuntlha. Malume a va ri nsinya aka hinkwenu. Sweswi ni kombela ku vula ku nsinya a wu tshovekangi rhavi. U tshoveke na timitsu ta wona. A va nga hlawuli munhu. Malume va hi teka hi ringana hinkwenu la mutini. Okay, so ni kombela ku lawula nyana xiyimo lexi. Ni nga n'wi ta tikisela ni vatukulu, ni nga n'wi ta tikisela ngopfu mhani wa jaha leri na nsati wa yena. A hi swi endleni hi ndlela leyi. Ni tshame ni pfuna van'wana ku loko i rhandza ngopfu munhu vona ku i nge swi koti wo tshama. Because loko hi karhi hi vulavula ni vona ingaku lava va nga tetelela hinkwavo va endla the same thing. Se hi nge wu koti nkosi. Ene swi a ni mi twisa kahle, a ni ri a hi swona, ku vaviwa hi swona, mara loko hi vula hi lava ku twa marito ya wena lama i nga komberiwa wona. Se a va koti ku vulavula vanhu lava hikuva va twa ku vava. A swi antswi va va tshama na. Phela namuntlha is day number 10 ni ka ni ta la. Swikhongelo ntsena day number 10. Swi nga endleki ka 10 days ku ta vafundhisi ku nga ri na ku cinca. I vatukulu va mina na. Phuma Cindani n'wana a hani wa ba mina straight. No kombela no mi xavelela. Loko no ta lawani munhu loyi a nga tlhariha ngopfu loko a vona ku ni nge nakisani i ri teka risimu, ivi loko a vona swi tsandza a ku inkomu mufambisi wa ntirho yisa ntirho mahlweni. Otherwise hi nge wu koti nkosi. Ka ha sele vanhu va ku tala ngopfu, hi ya hete nkarhi muni. Please no kombela hi nga ha twisi n'wanhlengani muthavini ku vava, i swi twini ku vava. A ni lavi twa ku vava n'wina, mara no kombela hi nga xin'wana na xin'wana. Loko ho endle leswiwa ku swi fana loko va ku hlantswa tindichi, va ku i bihe vona dyihloko dya kona dya kokwa wa wena, dya hahani wa wena, ma tiva swi heta matimba. A ku tivi vanhu lava nga ta ku swi hi vavisini, mara ho tshemba ku Xikwembu xa ha ri kona. Ho kombela ku Xikwembu a xi hi kotisi. Hi muchaveleki wa moya wa ka. Yena ntsena, yena ntsena, yena ntsena, yena ntsena, yena ntsena. Amen. Amen. Ni hlaye vanhu ni ku ni ta yima ka number 10. Ni vona vanhu va nga ri ku teni mara na swi twisisa ku hi mhaka yini. A ni kombela hina hi kota ku yima hi suka hi yima, Xikwembu xa hina xi pfuna. Hina hi kota ku yima a yimeni milenge. Hina lava hi kota ku yima a yimeni milenge Xikwembu xa hina xi hi katekisa. Hi tekeleni chorus ya kahle ya matimba, hi yima hi phokotela. A hi phokoteleni, ni ta mi yimisa loko se ni swi vona ku swi kahle. Ni vona vanhu vo tala, na swi twisisa na mina, ni vona vanhu vo tala va hi vavisekile hinkwenu. Mara a hi yimbeleni, a hi tekeni chorus, hi yimbelela hi matimba hinkwenu. Loko hi karhi hi yimbelela a hi phokoteleni, Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Amen. Valala va hina a va ta va va yimitile nkarhi hi hanya. Valala va hina. Valala va hina. Valala va hina. Va yimitile nkarhi hi hanya. Valala va hina. Ke rata go dumedisa batho ka moka ba o tswa kgole le gaufi. A emeng mo pele a lena ke Kate Manaka. Nna ke nna mmane wa Dimakatso Baloyi Sekhaolelo. Ke eme mo pele a lena on behalf of Dimakatso. Ke emetse ho tlo leballa molaetsa o tswang ko Dimakatso. Ona o bala ka tsela e ke kgopela tshwarelo ho bolela Sepedi, Setsonga ha ke se tsebe. Ke tlo bolela ka Sepedi. Nna ke le Dimakatso wa ga Baloyi Sekhaolelo. Ke hlakane le Kenny ka ngwaga wa 2003. Re phetse mmogo lefatsheng la Thembisa go fitlhela a robala. O fitlhela a robala e ke a tatamela, so ke kgopela tshwarelo. Go fitlhela a robala boroko ba mafelelo. Kenny o ntlogetse ke sa nagane. Be ke sa lebeletse tse botse go tswa go wena. Di-plan tse be re di-plana ka moka le kgono di fetogile lefela. Lehu la gago le nrobile pelo. Ke be ke lebeletse gore re tla godišana ra tsofala ka moka. Lefu le sehlogo le nkgawantšhitše le wena monna wa ka. Ke tlo dula ke go rata go fitlhela re hlakana gape. Robala ka khutso monna wa ka. Ke fetsa ke rialo. Ndinofuna iwena, ndinokwi arino. Ndinofuna iwena, ndinokwi arino. Ndinofuna iwena, ndinokwi arino. Ndinofuna iwena. Nhlonge. Amen. Loyi a nga emalani emalume wa Kenny. Swa tika a swi olovi, kambe ni ta tiyisela tanihiloko ku ri mina malume wa kona. Ni ta ku Xikwembu a xi ni nyiki matimba, xi ni rhangela tanihiloko mfundhisi a vulini sweswi a ku loko ri ku nge swi koti tiyimele ti tshamele, kambe hi ku ni tshembe Xikwembu leswaku xi ta nyika matimba ya ku vulavula switsongo leswi nga na swona. Ni kume call a ku ri wa vunharhu, ni fonela hi Thomas a vulavula a ku boti makwenu va hi siya hi 8 o'clock. Yena mina a ni tshama ni ri kona laha Maskraal, yena a ri Tembisa. Ni ku i ri yini? A ku ni ri Kenny u yi siya. A ni tshembangi. U tlhela vuya ka mina a ku ni ta swi endlisa ku yini, hi ku a ni tiva ku mhani va ta va njhani. Se ni ngo hayi zala fonela sesi patron i va hlamuseta vona i munhu lonkulu, va ta swi kota, va ta swi tiva, va swi tiva ku va nghena va swi nghenisa ku yini ka nani. Hayi mpela u endla sweswo. Sesi patron va tlhela va vuya ka mina va ku beta n'wana mani hi fike na baba hi laha ni nga tshemba ku himpela ntukulu wa mina a nga ha ri kona. Ntukulu wa mina ni ta ku laha i yaka kona Xikwembu a xi ku rhangela. N'wasenga ntukulu wa mina ni ta ku nkarhi lowu hinkwawo a wu hamba i ta i vhaka ntukulu a hanya ni ta swin'we na ntukulu hi ti December. Ni ta kombela ku na sweswi a swi vuli ku Kenny loko a nga ha ri kona a wa ha khandziyi bazi i ta haleni, wa ha ri wa hina. N'warisenga ni vula Dimakatso tanihiloko vito lera N'warisenga a ri nyike hi mhani wa mina N'wancindana. So ni ta ku ntukulu wa mina hamba u ta pfuxela sesi as a belief. Ni ta yima kwale vito ra Yesu. Muchaveleri wena Yesu, muchaveleri wena tena, muchaveleri wena tena, Uxikwembu xa hina, muchaveleri wena tena, muchaveleri wena tena, wena tena, Uxikwembu xa hina, ofana na wena, ofana na wena, ofana na wena, Uxikwembu xa hina, ofana na wena, ofana na wena, ofana na wena, Uxikwembu xa hina. Inkomu ni rhandza ku xeweta vakhandziyi va Hlonge hi ku angarhela. Loyi a nga yima laha i Eric Maluleke Khavisa, ni yime na Rich Balazi va makhelwani wa Kenny. Hi yimela ku ta hundzisa xiyenge xa vukhelwani. Ina i ntiyiso Kenny i makhelwani wa hina hinkwenu. Leswi mi swi vonaka miti yi nga yima yi akelana hi ndlela leyi, vamakhelwani hi nga va 4, 5, 10, kambe ku ta khetiwa wun'we leswaku a ta yima ku yimela vukhelwani. Vamakhelwani A hi swi tivini ku makhelwani wa hina loyi a hi rhandza u hi siyile, a hi nga ha tlheli hi n'wi vona. Hi hetelela hi ku rhula makhelwani. Inkomu. To kandziyela kwalaho va nga endla hi kona N'wanatsi. Mina ni nga Balatsi ni makhelwani wa Kenny. Kenny i n'wana mhani, Kenny i munghana, i n'wana malume, hi kule swin'we, hi hanye ngopfu swin'we. Loko ni nga hoxisi ngopfu, loko hi nga fika laha tikweni leri hi nga ku hi hambane hi lembe rin'we kumbe mambirhi. Vanhu va kha va suka la va huma kona, na mina ni suka la ni huma kona, hi fika hi hlangana hikwalaho. Hi hanye swinene swin'we ngopfu futhi. A ni tivi ka mhani se hi fanele hi hanyisa ku yini, hi ku loko va vona mina miehleketo yi ta va vuyisa kun'wanyana. Mara hi le vuton'wini hi ta vona ku hi swi hanyisa ku yini, vutomi byi ya mahlweni. Mi ta tlela hi ku rhula Bra Kenny, a hi vitanisa sweswo Bra Rich, Bra Kenny, a hi zangi hi vitana Kenneth na Richard, a hi zangi hi vulavula sweswo, a hi hloniphana swinene. Inkomu. Hi wena ntsena. Amen. Amen. Hallelujah. Ni nda kombela ku khomeriwa ku na le number 6 la ka mina rito hi va Maseve. Loko va ri kona a va tihaleni va ta hundzisa xiphemu xa vona, ivi loko hi suka kona hi ya ka number 9 haleni ka mina number 10 rito hi vanghana Viki Mabasa 10.2 Kenneth Maswanganyi. Number 11 rito hi Landlord Ketsi Phuti. Number 12.1 rito hi vandyangu John Baloyi. 12.2 rito hi va Sanko Mani Alina Xijenjani. Ivi ku va na 12.3 ku hlaya swiluva Lethabo Nonyana. Va yima kwalano, lava nga va ni nga va hlaya a va tiva karhi va siyerisana, Xikwembu xa hina xi ta xi hi pfuna. Thank you. Ni losa vayoweri hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Loyi a yimeke haleni i Risimati John Baloyi ku yimela vandyangu. So xo sungula loko ni yimela na mina a ni tiya ngopfu ku jaha leri nga tlela i mfowethu, mara a ni fanele ku nga yimangi mina la, a ku fanele ku yime va papa va ha ri kona. So va komba ku ri a va na matimba, va kona papa Person, va kona papa Jajeka, va kona papa Remson. So va ni kombela ku ri famba i ya yima, yimela ndyangu. So ka vula hi hlanganini today hi mhaka ya ku hundza ka Kenneth, hina a hi n'wi vitana Gumede. Nkarhi lowu a khala ku na xitori lexi a va ku Sol Gumede, a lava ngopfu phati yaliya, a hi n'wi vitana Gumede. Xo sungula ni ri hi rhandza ku khensa swinene eka va ka Maluleke, va Maluleke ku va hi hlanganile la, i ku va va ka Maluleke va va na xiave evuton'wini bya vanhu va Nhlengani loko va vuya hale kaya. Loko ku ri a hi vulavula hi xidzi, a hi ta va hi hlangane so hi ri Noble. Se va ka Maluleke hi rhandza ku khensa swinene, va hi kombe vumunhu swinene. Vana lava a va lahlangi na xivongo xa ya hina ka ha ri ka Baloyi kwala, na va ku fanele ku ri ka Maluleke. Se hi rhandza ku khensa swinene ka Maluleke vumunhu lebyi nga byi komba byona, mi tlhela mi komba leswaku plate ya swakudya a yi yivi n'wana. Hi nawu vo tala loko vo za va phamela munhu a kula a va na swa yena, a ku ta va ku ri Kenneth Maluleke, mara a va swi endlangi sweswo, va vule va ku ri hayi hi le ka Mathebula. Haleluya. So laha ka Bot Kenneth hi lahlekeriwe swinene, va humaka ndyangu wukulu swinene. Ndyangu lowu loko sweswi no vutisa hina hi nga tshama laha, ku sele vanhu lava va n'wana wun'we, vana vambirhi, vana vanharhu. Vakokwani wa hina a va tswariwa va ri 10, ene kokwana a nga tekangi ntshengwe, a ri na nsati wun'we. Loko swi ri sweswo, loko hi hlangane hi tetaniwana, ku na ndyangu wa ku sungula, ku nga ndyangu wa Majaji va nge i Nkumandi. Wa vumbirhi a ku ri wa kokwana wa Kenny va Mafamule. Wa vunharhu a ku ri wa xisati va ku i Mhlava. Wa vumune a ku ri wa xisati va N'warisimati a tekiwe ka Sweya hi ndhuna Ndengesa. Wa vuntlhanu ku va Mkhomazi, va ve va rhurha va ya ka N'wamatatana. Wa vuntsevu ku va Nhlengani, i lo duka naro a gina lova, a hi zangi n'wi kuma na sirha ra kona namuntlha. Wa vuntsevu ku va Nkenyezi, loyi a ku ri kokwana wa mina. Wa vu 7 ku va Mbazima, a ri socha, va ve va rhurhela eJamela. Wa vunhungu, wa vu 9 ku va wa xisati Mamayila, i tekiwa la ka Mageva, wa ku hetelela ku va Mujaji, ivi a tekiwa ka Ntungu a Rotterdam. So tindlu leti hinkwato ni nga hlaya, mi nga swi vona leswaku a hi huma ka ndyangu lowu kokwana yena o ta famba a huma ka Malamulele, a huma le Xingwezi, i lo kuma na Lucky a fika a teka n'wana hosi ya Mhlahlandlela N'wagwele, mara yena a ri le a siva makwavo le ndzhaku le. So ni ri eka ndyangu lowuwani ka tindlela hinkwato ni nga ti hlaya laha, swi tivile leswaku ri ntukulu wa n'wina Kenneth Gumede, n'wana a hi vulavula papa Ntsonga hi va vitana Changa, Dlayani William Baloyi, se ri etlela hi ku rhula. A wu ri wena e unifier, a wu nga ta swi tiva leswaku Kenneth wa ka Mafamula kumbe loko a fikile mindyangu liya hinkwayo le Nobloko a yi nghena hinkwayo, a yi ri vabuti ka yena ni hinkwaswo. Se rhandza ku khensa swinene na rhandzu leyi a mi ri na rona na Bot Thomas ka sesi Nkateko. A va hi kombisa vun'we minkarhi yo tala, loko a ku nga tshami nkarhi wo tala, loko fika ku ri na swin'wana a va kumeka va ri kona le kaya. So hi ri xisweswo ku ri wena Kenneth wa Mdungwazi wa Mafamule wa Risimati wa Nhlongeni wa Macenjani wa Gulukhulu wa Lowane, hina timbhuri ta ntshava, hina ncilavaloli, loko lolo ta tshova etlela hi rhula khalanga a byi bya n'wantenyana. Inkomu. Zidakho melela kashona shiambano zikonzi kuma ria komelela komelela zidakho melela mina shiambano zikonzi kuma Namshota hinkwenu vito ra Hosi Yesu Kriste, amen. Va tsale Victor Mabaso na Maluleka la, mara loko yi langutile vitso va vitana vitso, loko yi langutile tichomi ta Kenny hi tele ngopfu, and then leswi kombisaka ku ri Kenny a ku ri munhu loyi a hanyekaka. Mina ni hlangane na Kenny 2016 a Tembisa Phomolong, hi tshama jarateni ra yi one. Loko ni fika la mina ni nga tirhi, a tshama na Mani. A swi tika nyana, mara hi vu munhu bya Kenny a ni kota ku tikuma ni dyile loko ri pela dyambu, a ni swi kota ku tikuma ni smile ku fana na vavanuna van'wana hi mhaka ya yena Kenny. Na n'wi kombela vitso, na kombela, na kombela, na kombela. Zidakho melela kashona shiambano komelela komelela zidakho melela shiambano Mina na Kenny a hi fana, a ri na nkani nga ri na nkani, mara loyi a timula nkani a ku ri yena loyi. So leswi ni nga swi dyondza ngopfu hi yena, rirhandzu na rona ngopfu, na ku hleketelela u na kona ngopfu. A ni tshembi ku ri loko ku ri ku a nga ri na rirhandzu a ta va na vanghani va ku tala hi ndlela va nga tarisa hi swona, na loko va nga ri kona kwala mahlweni, mara va tele ngopfu. Hi mina ni tolovele loyi, ni tshame a Tembisa, then suka ni ya tshama eEast Lane a Pitori. Every time loko a ta na yena na mhani wa na mhani Baloyi. So loko ku ri mina na Maluleke na yena Kenny a helerile. Leswi ni nga ta xi vula on behalf of mina na Maluleke, hi twe ku vava ngopfu. And then a ni tivi ku ri ni ta swi veka kahle, mara whoever la nga yi fikisa, la nga endla ku ri yi fika la namuntlha, u swi kotile. Mara Xikwembu xa swi tiva, ende Xikwembu xi ta hi hlamulela. Na khensa. Thobela batho ka moka ke a le dumediša kaofela le nna batswadi ba ka. A eme mo ke Phutsi Getse, ke ne ke nna le abuti Kenny le Dimakatso mosadi wa gagwe. Ke dutse le bona 2 years. O tle last of last year abuti Kenny. E ga fitlha abuti Kenny o bile buti mo go rena. Ne re sena a rena batswadi ko gae, o na le first born, second born, ke last born. E re fitlha abuti Kenny a nyaka room, ra fitlha ra bea fatshe ra mmotsa abuti Kenny ge o le so ka mo gae ka mo a ona batswadi. So ne re kgopela gore o be buti wa rena, o re tlhokomele. As really sisters, le a tseba gore basadi sometimes ba na le go tswa ba ye dilong tša bona. Ge re tswile ne re tseba gore na le abuti wa rena tlhokomela motse wa mmamaka. So Dimakatso o rile a bea mmerekong, it's on Wednesday, le nna ke tswa mmerekong, nna ke check ka 4. Ge ke fitlha ka fitlha ka apeya ka ijela dijo, Dimakatso ga a tsena ka gate o fitlha a kokota, like a ke sure gore na o kokotile jwang or jwang. Ke kwa scream sa Dimakatso a re batho thušang. Ge re tswa ka mo ntlong re Dimakatso ke eng, Dimakatso o wela fatshe. Ge Dimakatso a wela fatshe, Dimakatso ke eng, Dimakatso wa lla. Nna ebile ke re Dimakatso ka bontsha ba magotlo, I'm sure o bone legotlo Dimakatso. Phuti thuša, Kenny šulwe ka mona o robetse. Kenny o robetse, ee, e ke fitlha kore a se ke tsebe gore na ke direng ntho e ke e boneng. Sa mathomo ka re Dimakatso kgopela o mpulele phone, a no ntho e nka e dirang, nna re bana. Ke kgopela o mpulele phone, ke kore ke nyake thušo mo motho a ka nthušang gona. A thoma re founele mama Kenny, a kgone selo ngwana batho, a kgone le ho bolela, kore voice ya hae ka hobane le yona a e go ebile worse. A re Phuti nthushe, kore ntho e ke bonang ke eng ka Dimakatso. Re bone story le se sa ka tshwere ke o tshwere ke bolwetse ba pelo second born. Ke a phefumolola godimo, a ke tsebe ke tshwere Dimakatso, a ke tsebe ke tshwere sesi. Re lla ka moka rena. E ke fitlha ka tsena ka room ya Kenny, Kenny o latlhile molala, Kenny o na e tswa maphelo, o bona gore motho ga ke tsebe Kenny o ješitšwe, Kenny o jele, ga ona tsebang. Kenny o tswa maphelo ka molomo le madišetša a e tswa. And wa bona gore ntho e diretse gale, because ne setse maphelo ana a omile. Sa ntho e re boneng basadi ba ka, o tseba Modimo fela, o tseba le ena Kenny ma robetseng gore o diregetseng. Mara if ke motho o setlhogo, mara if ke Modimo o tseba yena. So kgopela re tie ba baloi, Dimakatso kgopela re tie ngwana, so e nngwe le nngwe tseba ke Modimo. Amen. Zidakho melela kashona shiyambano. Khensa eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ku va mi nyike nkarhi wa ku yimela sangu. Mina ni nga yima haleni va ni hlayini hi mina Manxijenjana. Xo sungula ni rhandza ku xeweta vukosi bya ka Nhlaneki. Ni xeweta vayimeri va muganga lowu havambirhi. Ni xeweta vafundhisi, mukhanselara, ni tlhela ni xeweta vufambisi bya sango hi vito ra matimba ra Yesu. A hi nge amen. Ni kombela ku ka ni nga heti nkarhi ni xeweta n'wina hinkwenu vuyeni lebyi byi nga kona haleni ni mi katsa ndhawu yin'we mi xewetiwini hi vasango hi vito ra Yesu. Amen. Na ha yimile haleni na ha yimele sango. Ni ri va sango hi tshovekile. Tanihiloko mi swi tiva ku sango i organization leyi tisaka nhluvuko ka vanhu. Vanhu va kona lava hi fanelaka hi va tisela nhluvuko hi lava va ku fana na K. Se loko vanhu va karhi va famba hi ndlela leyi a hi swi tivi leswaku sango leyiwani vukorhokeri hi byi tisela vamani. Hi twa ku vava ngopfu. Yimani ni mi byela na ha yimele sango ku migango lowuwani wa Babangu wu ta tikuma ka rin'wana ra masiku wu yimile elayinini yin'we hi karhi hi phaka maphilisi. Hi ta tikuma hi yime a tliliniki hi karhi hi phaka maphilisi, hi khomiwe hi vuvabyi hi ri hinkwenu va muganga lowu wa Babangu. Kusukela kwala lembe ri karhi ri ya ku heleni va November, vanhu lava nga hi siya vana lavatsongo hi vuvabyi bya xitshuketa va hlayininyana. Se xisweswo va ka Baloyi a hi n'wina mi ri n'wexe mi nga weriwa, a hi n'wina mi ri n'wexe timbilu ta n'wina ti nga tshoveka. Sango miganga hinkwawo wa Babangu wu na gome hi marifu ya vana lavatsongo. Hambiswiritano hi ri buti wa hina, n'wana wa hina a ye a ya wisa hi ku rhula. The way a gingirikisa swona ka muganga lowu swi vula ku na Xikwembu na xona xa n'wi lava leswaku a ya gingirika tilweni. Se buti Kenny, fambani mi ya etlela hi ku rhula n'wana mhani. Na ha yimile na ha ri sango, ni tala ku vula ku minkarhi yo tala na yimela sango, mara yimani mi byela ku a ni beburiwangi hi sango mina, ni beburiwe kona kwala ka muganga lowu. Se xisweswo leswi ni lavaka ku swi vula va ka hina a ni rhumangi hi sango, hambi ku ri va ndyangu lowu a va ni rhumangi. No twa ni tsakela ku swi vula hi ku na swi vona minkarhi yo tala loko ku ri na vukosi swi humelela. Vanhu va ka hina a hi ringeteni ku hlonipha nkosi, hi hlonipha na vandyangu lava va nga weriwa. Na swi tiva ku hi weriwile na maxaka na yini, mara ku na lava va nga kusuhisuhi ngopfu lava loko swi twakala a va tsandzeka na ku teka khapu ya tiya va yisa non'wini. Ni la ku vula leswi loko hi ri kwale swirhapeni a hi ringeteni nyana ku tikhoma vaakatiko, hi nyizela vandyangu ka switulu leswi hi nga ta kuma swi vekiwile le emandhaveni. Swi nyumisa ngopfu mi vona n'wana loyi a nga yima la a yimela makwerhu, a yimela malume, va yimela ndyangu, va kaya ka swo tshama. Hi tshamile hina vaakatiko. A hi tidyondziseni ku loko hi fika hi tshama exitulwini, loko wo jikisa matihlo ya wena kambirhi ka nharhu i vona vanhu va ku ringana 4, 5 va ku langutile, tlakuka i nyizela vandyangu. Ni khoma hi tingana swinene ku vona vandyangu va kha va kayakaya. Muakatiko njhe a lo titshamela va ka hina. A hi hlonipheni nkosi, hi tlhela hi hlonipha na vandyangu lava nga khumbeka ngopfu hi rifu leri. Ni ta vuyela hansi hi vito ra Yesu, amen. U ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina hi laha Jehovha wa hina, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina Jehovha wa hina, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, u va kombatela Jehovha, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, u va kombatela Jehovha, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, va hi seketela Jehovha, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, va hi chavelela Jehovha, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, va hi chavelela Jehovha, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, u va kombatela wa hina, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina, va hi chavelela Jehovha, u ta va na hina hi laha ku nga heriki, u ta va na hina. Na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Na hi ta vi hi hlaya xiluva sweswi lexi hi nga ta sungula hi xona xi huma aka Karabo na nsati wa mufi. Xa Karabo xi ri, I will never forget your teachings and I will never disappoint you. I will never do things that will make you angry after your death. I will fulfill all your dreams. Rest in peace from your faithful son, Karabo. Okay, lexi humaka nsati wa mufi. I will forever miss you, my husband. The love I have for you will last for eternity and forever. And I'll make sure that I'll fulfill all your dreams to come true. Your loving wife, Dimakatso. Leswi swi huma eka Mukateko, n'wana mhani, malume wa vana va mina, u ndzi siyile ni gome lerikulu swinene. U fambile ndzi nga ehleketangi nchumu. Hi marito lawa ndzi ri ndzi lahlekeriwile, u ndzi siyile exilondze xa lexi nga ta ka xi nga holi, xilondza xa vutomi hinkwabyo. Mukateko. Lexi xi huma eka Thomas, n'wana mhani, mfowethu, u ndzi siyile exivundzeni ni le xinyamini. Ni ya sala ndzi vonisana na mani ta vutomi. N'wana mhani, etlela hi ku rhula vulozwi. Hi mina buti wa wena Thomas. Lexi landzelaka xi huma ka manana. N'wananga, u fambe ni nga ehleketanga. A ku ri wena a wu ni pfuxa loko ku ba 6 na mixo. A ni kuma call kusuka eka wena, u ni pfuxela u ku, mhani, mi pfukile xana? N'wananga, u fambe ndzi nga swi ehleketanga. N'wana wa mina wo ni hlonipha, jaha ra mina ro rhandza vanhu, ro rhandza hi vanhu. N'wana wo hlonipha na xichavo eka munhu wun'wana na wun'wana. U ndzi siyile ndzi nga ehleketanga. Moya wa wena wu etlele hi ku rhula n'wananga. U ndzi siyile gome, ndzi lahlekeriwile. A ku ri wena n'wana wo sungula ku ndzi navelela birthday hi siku ra mina ra ku velekiwa. Lexi i xa vamakwavo, Boti Kenneth n'wana mhani, na Smile xa wena, munhu wa rirhandzu. Rifu ra wena ri vile xihlamariso eka hina, kambe Yehovha u ta hi rihela. Famba kahle n'wana mhani ni mbilu ya wena ya rirhandzu, hi ta landzelela laha u nga kandziya kona. Yehovha a hi nyikile n'wina, u lo tlhela u teka vito ra yena, hi ta sala hi ri dzunisa. So lexi humaka va mhani na malume, n'wana sesi u fambe hi nga swi ehleketanga, u siye na gome tanihi vatswari va wena. Hambileswi a wu ri n'wana eka hina, vukona bya wena a byi ri na nkoka evuton'wini bya hina. Etlela hi kurhula n'wananga. Lexi i xa vana va Buti Thomas eka Papatsongo. Mi hi nyengile, ha ha langutele swo tala eka n'wina. Etlela hi kurhula Papatsongo wa rirhandzu, Mthondolovhana. Hi hina vana va n'wina Nhlawuleko, Masesi na Masana. Inkomu. Leswi huma eka vatukulu, malume mi hi nyengile hi nga swi ehleketanga, hi ta mi tsundzuka hi rirhandzu ra n'wina. Dizi, Rilet, Matimba na Protection. Inkomu. U ta va na hina hi laha ku nga heriki. U ta va na hina hi laha Jehovha wa hina. U ta va na hina hi laha ku nga heriki. U ta va na hina Jehovha wa hina. U ta va na hina hi laha ku nga heriki. U ta va na hina, hi seketela Jehovha. U ta va na hina hi laha ku nga heriki. U ta va na hina. Amen. I nkarhi wa tatana Makamu, khanselara, hi tekeleni risimu va karhi va tshinela haleni. Jehovha wa hina, u ta va na hina hi laha ku nga heriki. U ta va na hina, Jehovha wa hina. U ta va na hina hi laha ku nga heriki. U ta va na hina. Inkomu mufambisi wa ntirho, ni khensa ku nyikiwa nkarhi. Xo sungula ni xeweta va vukosi bya mfumo wa xivongo wa ka Nhlaneki, ni xeweta na tindhuna ta vona leti nga kona haleni namuntlha. Ni ya xeweta va ka Maluleke, va ka Baloyi, ni xeweta vafundhisi hi ku hambanahambana ka tikereke. Ni nga rivali Apostle PR Jenje lava ku nga vona va nga khoma ntirho namuntlha hi ku rhangela kereke ya God is Able. Ni xeweta vaakatiko vuyeni byi le kule na le kusuhani, na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. A hi ngo amen. Hi yimile haleni namuntlha ku ta yimela masipala, hi kha hi ta ku chaveleleni ka va ka Baloyi va Maluleke. Na hina hi ri masipala, loko swi to tana hi twa hi lahlekeriwile swinene, hikuva hi masipala hikwalaho ka vanhu. Loko vanhu va kha va famba hi ndlela leyi, hi ta sala hi rhangela vamani. Xo sungula, loko xiyimo xi ri tano va ndyangu, i ku tshembela emahlweni ka Xikwembu no pfumela ku rito ra Xikwembu ri hlayiwile vhiki hinkwaro lawani. Ni sure vafundhisi a va chavelela hi ku hambanahambana ka vona. So loko xiyimo xi ri so va ndyangu, i ku languta emahlweni ka Xikwembu, hikuva hi xona xi nga ta hi tshunxa, hi xona xi nga ta hi pfuna. Loko xiyimo xi yimile hi ndlela leyiwa, na hina hi ri masipala hi na switiviso swinharhu. Xo sungula hi khale ka xi tivisiwa, se vo nkarhi wa kona se wa kha wa tshunela, i xa ku huma ka SASSA. Va ka SASSA va tivisa leswaku va lava ku herisa contract ya vona na post office. So hina hinkwenu hina hi kumaka mudende, hi kombela ku ya pfula makhadi ya tibenge, swi nga khathaleki ku munhu i tirhisa benge yini leyi yena a rhandzaka yona. So va ka SASSA kombise ku hi fikisa mahungu ya lama ku ri hina hinkwenu hi dendaku a hi pfuleni makhadi ya tibenge. Va nga va kha va haxa ka tirhediyo va kombisa leswaku va ha ta pfumelela makhadi lama ma SASSA ku ma hola ku ya mahlweni, mara a hi tshameli hi vambe ngoma, hi nga tshembeli ngopfu ka leswi nga vulavuleni ka tirhediyo, mara a hi tshameli hi pfule makhadi ya benge, hikuva a hi swi tivi ku ta siku rin'wanyana hi kuma khadi leriya mi nga na rona ka SASSA a ra ha ri na nchumu, mi kuma ku se mi ba ti-up and down mi ya pfula makhadi ya le benge mali yi nga ri kona. So ku na vanhu lava endlaku leswa ti-transfer la mi kumaka a va tsarise mudende wa vona Joni, so va kona hale kaya. So loko mi ri kona mi kuma ku va lava ku teka transfer mi ya hala kaya, mi nga hlanganisa na hina mi hi tshunelela loko va ri kona. Ivi xin'wanyana xa vunharhu, hina hi nga na vana lavatsongo from age of 16 years and above vo ka va nga se tsarisaka ku ya ku vhoteni, ku nga ri khale hi ta ya ka nhlawulo wa mani na mani. So hi na ku tsundzuxa ka vaakatiko lava ka va nga se tsarisaka, hi ku IEC yi nge tlheli ya ha pfula switichi nakambe. Se lexi hi endlaka xona hi tsarisa online voters registration. So na hina loko hi ri kona hi ta ku humaka swilo leswi lungwini ha ha ku vuyaku, na hina a hi tekiweni kun'wana kumbe hina hi nga tekiwa ku ta hale mugangeni wa Babangu. So hi tshuneleleni hi ta va kha hi pfuna hi ku rejistara online voter registration. So xin'wanyani hi ngo tshika hi va na nkayivelo wa mati laha mugangeni, ku na tiphayiphi to tala ti nga buluka, ku na yin'wana hala mathangini yi bulukini, na yin'wana le ka four-way exitichini laha ku nga ndliwa patu. Mi nga mi swi voneli van'wani vaakatiko kha ku pfeva mati, laha va nga ndla patu ku na phayiphi yikulukumba ya main line yi nga buluka kwalaho. So mati lamatsongo hi nga na wona emindyangwini ya hina a hi ma tirhiseni hi vukheta. So mufambisi wa ntirho ni rhandza ku ta khensa eka nkarhi lowu mi nga ni nyika. Inkomu. Makomba ndlela moya wo kwetsima, tana tana moya wu ta tshama na hina. Jesu makomba ndlela moya wo kwetsima, tana moya wu ta tshama na hina. Makomba ndlela moya wo kwetsima. Amen. Loko a karhi a hi komba ndlela moya lowo kwetsima i nkarhi wa vuhosi, hosi Ndabezitha Nhlaniki va ta va karhi va ta hala mahlweni. Ni kha ni kombela a no swi tiva ngopfu ku swi endlisiwa swona kumbe swi endlisiwa ku yini, a ni swi tivi ngopfu, mara a ni kombela hina hi kota ku yima hi va xixima. Hi yima hi milenge va karhi va vula ku wena makomba ndlela tana u ta hi komba ndlela. Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Amen. Umakomba ndlela moya wo kwetsima tana moya utatama na hina tana moya tana moya tana moya tana moya utatama na hina. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha vona mhani Ritshuri. Mufundhisi wa hina vona Apostle Jenje na vafundhisi van'wana lava nga kona exikarhi ka hina. Hosi ya hina Hosi Nhlaniki, murhangeri wa muganga lowu na miganga leyin'wana yi nga kona. Ni vula muganga wa Maxavele, Khami, Basani, N'wamankena, Silawa, Dingamazi, Zingidzingi, Bode, Maswanganyi na Nhlaniki Xikulu na tikhanselara ta voho kun'we na tindhuna yin'wana yi nga leyi ni nga yima na yona, kokwana wa mufi Ndhuna N'wari. Va ndyangu n'wina valuzwi va Mdondolovani va ka Ncila a va loli, loko va lola wa tshoveka. Munhu vula ku va ri wuloriwa kwihi hambi ni nga boxanga. Eka n'wina va ndyangu wa ka Sikhawulelo, laha ntukulu wa hina muakatiko wa ka Nhlaniki a vone kona ntombi, mukhanselara wa hina na lava a tirhaka na vona, maxaka ni vanghana na mixeweta eka mixo lowu vito ra Kreste Hosi ya hina. A hi ngo amen. I tingana aka hina tanihi vukosi loko vana lavatsongo va hi fambela hi ndlela leyi. U vurile vurhangeri wa SANCO leswaku a swi sunguli haleno namuntlha, swi le ku endlekeni ka muganga lowu. Kambe lexi ni lava ku mi tiyisa hi xona i ku a hi munhu a swi endleke, kumbe ku nga va ku ri yena lowo biha, ku nga xona Satana, lexi xi nga tsakeleki ku vona mindyangu yi karhi yi hlekelela, yi karhi yi hluvuka, yi susiwa mikumba leya khale ku nghena leyintshwa. Kambe lexi hi fanelaka hi xi tiva i ku Hosi yi na matirhelo ya yona. Loko swi endlekile swi te tani, mhani wa mufi a nga ha nwa mina, N'warisenga yena Dimakatso loyi a khomelele eka jaha leri, a swi siveli leswaku vutomi byi ya emahlweni. U leyile foundation, u endlile masungulo ya ku hi hlakulela leswi hi fanelaka hi sala hi fambisa xiswona. A swo tsandza ntsena ku swi vona hikuva matihlo ya hina ya komile, kambe Xikwembu xi swi vonile leswaku u tirhile ntirho wa yena lowu a tele wona. Eka masikunyana leyo koma lawa, ndima leyi a yi rimeke ya khomeka. Ni twile loko va karhi va hlaya swiluva lexi a xi ri xa n'wana a karhi a kombisa leswi tata wa yena a n'wi komba swona. Va ta hanya vana va ta ya mahlweni. Amen. Laha ku nga na Xikwembu ku hava ku tsandzeka. Lexi xi lavekaka i nseketelo eka n'wina valozwi. Ni swi vonile mi karhi mi gingirika la, hi mi twile mi karhi mi vulavula la, mi kombisa swinenenene leswaku a swi lava ku hlanganisa ndyangu lowu na n'wina vatswari na vamakwavo wa yena, ku ndyangu lowu wu nyuka ku ya emahlweni mi endla leswi a swi rhandza. Hani xo wa xi kumakumani, mara swi tiveni leswaku laha mi khomeke kona mi nga tshiki. Yanani emahlweni we Xikwembu, mina ni nge swi koti loko nga ri kona. Ndzi tiyise, ndzi tiya, swi ta endla leswaku swi kota ku n'wi olovela evuton'wini. Kambe eka hinkwaswo swoswoleswo, mi nga rivali ku sala mi endla timfanelo ta vukosi. Hosi i hosi hi vanhu. Vaakatiko a hi seketelaneni, ni vone nseketelo wa kahle ngopfu leri vukosi ha swi amukela. Hinkwako lomu swi humelelaka a hi endleni tano. Mo ni hetelela hi ku vula leswi, ni nga lavi ku dya ngopfu nkarhi. Ma swi tiva leswaku hi malembe hi karhi hi lwetana hi mhaka ya matshamelo ya tiko leri. Namuntlha na vulavula ni nga tipfinyingi ni ku Leswiya swi nga tshama swi vula hi wun'wana a ku xikomu xi vuyele embhinyweni swi endlekile eka Nhlaneki. Nhlaneki i Nhlaneki. Eka muganga leyi ni nga yi vula a va xi ri na munhu. I tiko ra vona. Ku tiyise na nawu lowukulukumba kwala South Africa leswaku hosi i yin'we i hosi Nhlaneki. Loko karhi hi famba hi karhi hi vutisiwa hlamulani wa ku ina a ku na yin'wana hosi handle ka Nhlaneki. Hikokwalaho ni yimeke ni tiyile ndzi vula leswaku vukosi lebyi byi rilana ndyangu lowu ene byi ta wu seketela hi laha ku nga heriki. N'wina va ndyangu va ka Valoyi hi hava xa ku vula xona handle ka ku vula leswaku Xikwembu a xi mi seketeli ku ya emahlweni. Inkomu. Muchaveleri moya wo kwetsima tana moya wu ta tshama na hina. Amen. Amen. Ya amahlweni i nkarhi wa kahle wa ku ya twa lowa matimba hinkwawo a vulavula na vutomi bya hina. A vulavula loyi a nga pfumela vusiku leri ri va kona namuntlha. A vulavula loyi a nga pfumela leswaku mina na n'wina namuntlha hi hlangana kwala ndyangwini lowu. Hi lava ku ya twa yena a vulavula marito ya ku hetelela. Hina hi ri vanhu hi vonile program yi karhi yi famba, hi karhi hi vulavula, mara yena u lava ku ya vulavula na moya. Amen. Se ni a yeni ya pfumelela ku vulavula ka yena henhla ka vutomi bya hina hi ri hinkwerhu. Loko hi hlanganile kwala ndyangwini lowu hinkwenu namuntlha hi va ka Mathebula, a yeni ya pfumelela ku chaveleriwa hi yena. Xikwembu xa hina xi hi pfuna. Amen. Nakambe lava kota ku yima, a yeni ya xixima hi yima, hi yimisa nandza wa Xikwembu Apostle Jenge PR va ta yima va hi nyika rito ra Xikwembu ku hi pfuna na ku hi endla hi kuma matimba ku ya mahlweni. Risimu. Batsundisa, bayimbelela matilo ya kubeka ya enhlela abatsundisa, abatsundisa, Indlela ekhotsweni abathunisa bayimbelela yayindlela ekhotsweni. Wena mfanele i ni lungisela liya ya ku a ri kona ntirhelo mahala. Hi pfa hi ba kwalani hi ta nghena sweswi eka Ndabezitha Nhlaneki in absentia, mfambisi wa ntirho, tindhuna ta Ndabezitha. Ka miri lava va yimile la, manana ni Jenya, ka miri ndhuna hi yin'we. Mo tiyisela Ndavi ndhuna, swi ta lungha, ni ma swi vona ku a swi endli kahle. Tshamani mi kha mi ta nkosini mi ri 1. Loko mo tsandzeka ku ta mi ri 1 tanani mi ri n'wexe. Vayoweri hinkweri malandza ya Xikwembu hi khensile vukona bya n'wina hinkwerhu madoda ya tiko ni yima loko hinkwerhu kwini hinkwabyo hi vito ra Yesu Kreste a hi nge amen. Kambe lero very very oros proko prot observed hi ta hatla hi fika makun'wini. Yimani tekela nhlokweni mfundhisi Mashimbyi hi Mvhulu loko mi dyondzisile rito ra Xikwembu leri mi nga ri dyondzisa hi ri tekele nhlokweni. Mfundhisi Mashimbyi mi chumayeleni Mvhulu mo ku mi nga tshembi munhu, tshembani Xikwembu. Mfundhisi Grace Jenje Maluleke mi chumayeleni wa mbirhi mo ku masiku ya pimiwa hi swi tekele nhlokweni. Mfundhisi Khavisa SS mi chumayeleni wa vunharhu mo ku tiva ntiyiso hi swi tekele nhlokweni. Mfundhisi SJ hambiloko ni nga vangi kona hi wa mune mi chumayerile mo ku kumelani moya ya n'wina ya ku wisa swi tekele nhlokweni. Mfundhisi Ngwenya va chumayerile tolo from Tian Magoro swi tekele nhlokweni va ku xana hi ta ya ka mani hikuva hi wena u nga na vutomi lebyi nga heriki. Namuntlha ni le ku yimeni hi ta mi seketela hi mana Kenneth na Makwaya ta mi seketela. Ha vuya mundzuku hi nsota hi ze hi ku nsota. Mfundhisi Ngwenya wa ha ta ta n'wi nyike nkarhi ta chumayela masiku mo hlaya more than 2 days. Hi lava ku mi ze mi va kahle na hina vo hi ndla hi va kahle van'wana. Hi nga se vulavula na ku verse i Geneza 9 verse 6 leyin'wana ta yi hlaya mina. Geneza 9 verse 6 va ta mi hlayela van'wana. Ni kombela ku vutisa ku na maphorisa xikarhi ka hina. A yimiseni mavoko maphorisa wo va laha handle. Ni tshame ni yiveriwa nyama la nandzu lowu wu helele kwihi? A firijini yi swekiwile a yi na biriviri ni yi kume a gate. Okay, right. Se hi ya ka risimu leriya ra hina leriya kambe te ra yini? Se hi ri sungula hi ndlela yin'wanyani a mi yi tivi mi ta nghena kwalaya ka ku a ri kona ti Xikwembu xi hi katekisa. Lavo tala va yimbelela, lavo tala va phokotela, lavo tala va cinacina, lavo tala va seketela, lavo tala va yimbelela, lavo tala va phokotela, lavo tala va cinacina, lavo tala va seketela. Oh, a ri kona tilo, tilo rama, a ri kona tilo, tilo, tilo rama, a ri kona tilo, tilo rama, a ri kona tilo, oh, tilo rama, tilo rama, a ri kona tilo, oh, tilo rama, a ri kona tilo, tilo rama. Lavo tala va chumayela, lavo tala va yingisela, lavo tala va amukela, lavo tala va khuvuriwa, lavo tala va chumayela, lavo tala va yingisela, lavo tala va amukela, lavo tala va khuvuriwa. Oh, kona tilo, tilo rama, a ri kona tilo, oh, tilo rama, tilo rama, a ri kona tilo, oh, tilo rama, a ri kona tilo, tilo rama. Hi ta hetisa kerekeni na vhiki leri hi nga ta va hi ri kona. Xikwembu xi hi katekisa. Mara ni kombela ku hlamuriwa loko hina hi pfuwa masi hi mavoko na valungu va pfuwa. Okay, mi kumile a mi kumanga? Okay, yima nhlaya leyi ni nga yi kuma. Ni ta hlaya Matewu 26. Ta mi byela ku Matewu 26 ni ta hlaya kunene verse number 48. Loyi a n'wi xengaka a va nyikile xikombiso a ku, loyi ndzi nga ta n'wi ntswotswa hi yena n'wi khomeni. Verse 49. Hi loko Yudasi a ta a hata a kongoma Yesu a ku, xewani mufundhisi, kutani a n'wi ntswotswa. Verse 50. Yesu a ku ka yena, nakulorhi, leswi u nga tela swona swi endle. Hi loko va tshinelela Yesu va tshambuluta mavoko va n'wi khoma. Verse 51. Hi nomu lowu un'wana wa lava a va ri na Yesu a hlomula banga ra yena a ba nandza wa muprista lonkulu a n'wi tsema ndleve. Verse 52. Yesu a ku ka yena, tlherisela banga ra wena enkotloteni wa rona, hikuva hinkwavo lava tirhisaka mabanga va ta dlawa hi mabanga. Verse 53. Xana u ehleketa, na mi tekela nhlokweni leyi, xana u ehleketa leswaku ndzi nga tsandzeka ku khongela tata wa mina a ndzi pfuna sweswi hi mavandla ya tintsumi lama tlulaka 12 xana? Kambe loko swi nga vanga tano, matsalwa ma ta endlisa ku yini leswi ma vulaka leswaku swi fanele ku famba hi ndlela yoleyo? A hi nga amen kwalano. Geneza 9 verse number 6. Un'wana ni un'wana loyi a halataka ngati ya munhu na ya yena yi ta halatiwa hi munhu, hikuva Xikwembu xi endlile munhu hi xifaniso xa xona. Geneza 9 verse number 6. Un'wana ni un'wana loyi a halataka ngati ya munhu ni ya yena ngati yi ta halatiwa hi munhu, hikuva Xikwembu xi endlile munhu hi xifaniso xa xona. Yimani ni tirhisa nhlokomhaka leyi nge you are always on God's invisible camera. You are always on God's invisible camera. Minkarhi hinkwayo munhu un'wana na un'wana u fodiwa leswi a swi hanyaka, leswi a swi endlaka hi Xikwembu minkarhi hinkwayo. Ku na lavo chelela, ku na lavo hi yivela tinyama, ku na lava vo hleva van'wani. Xikwembu xo khamera xi ku cha, invisible one, private one, i nga yi voni, xi ku cha. Hey mani, hey mani, hey mani, i jola na mani, xi ku cha. Hey mani, loko mun'wana xave movha, hey yena dlaya mani, a n'wi tsarisa hi lokukulu, xi ku cha. A ku tihlamuleleni mahlo ka Xikwembu. Swi nga endleki u nga account before God. Swi nga endleki. Hi xilungu ni nga vula ni ku no license, no latitude, no charter block, no charter, no excessive freedom, no grant. No leave, no permit was given to man to kill anyone. Ku hava la nga nyikiwa matimba ya ku halata ngati ya munhu. Van'wani ngati ya munhu yi va humese mikava hi ku va yi nwa, mara mi ta mi ya hlamula. Un'wani a dlaya a tlhela a hleka na wena ku xeweta ngopfu kasi wa ha ku dlaya mbisani ya wena, mi ta mi ya hlamula. Ngati ya Kenneth yi rhumerile the list of his murderers, the list of his enemies. Kenneth's blood has submitted to God those who murdered him. It can't be God this time. I'm sorry, it can't be God. Arikona tilo, tilo ramala. Arikona tilo, tilo, tilo ramala. Arikona tilo, oh tilo ramala. Arikona tilo, oh tilo ramala. E mana kheni na ndyangu wa n'wina hinkwawo ni katsa na makoti. Ni lava ku mi nyika tinsimu letiwani. Ndzi kongoma emahlweni, ndzi tlhandluka entshaveni, ndzi ri karhi ndzi khongela Hosi aku ndzi ta ku ndzi ta ku se Hosi Yesu ndzi tshinete ka Xikwembu mina a ndzi lavi ku tshama ndzo lava ka ku siwa. Byelani Xikwembu a mi lavi ku tshama ka ku tshama mi nga mi rila. Mbilu yi ta pfimba, loko yi pfimba yi ta tsandzeka ku mi tlakula. Byelani Xikwembu ni tlakusi, hambiloko va un'wana wisini ni pfuxi, mi ya mahlweni. Pick me up, just pick me up, strengthen me, ni tiyise, give me strength. Ni tlakuse Hosi, va nga swi lavi ni tlakuse, ni tlakuse Hosi. Valala va ka va ni vona, i nga ni bekeli tafula mahlweni ka valala mina va nga ta phanga. Beka tafula mahlweni ka mina valala va mina va langutile, a ni ri mahlweni ka mina. Thank you, Jesus. Okay, hi tshika leyi. Aye, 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 ululamile. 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 Aye, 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 A ndzi vona, a ndzi vita, a ndzi teka, hi leswiya a ndzi yizane. A ndzi vona, a ndzi vita, a ndzi teka, hi leswiya a ndzi yizane. Aye, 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 ululamile. Ni vula ku ni hetile. A ni ni no heta ku chumayela. Jehova, yeah, ululamile. Jehova, no, ululamile. Jehova, ululamile, ululamile. Jehova wa hina, aye, ululamile. Jehova, ululamile, ululamile. Jehova wa hina, aye, ululamile, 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 ululamile. Jehova, aye, ululamile, ululamile, ululamile. Okay, Khalanga. A hi lava ku pfuniwa hi n'wina, hi hetini hi swi ndlisa ku yini ku teka vatukulu sweswi mi nga ta swi ndlisa swona. A ni ka un'wanyani nkosi a hi tolovele ku teka vatukulu na vamakwavo, oh no twa ku teka vakhegula va bolo. Hi ta tlanga bolo liya hi Good Friday, ha ni ngo mafamula mi basikisi. Vatukulu a hi nghene ndlwini hi teka a xikimi lexiya mumatlhakisi yi ba 7, mumafamula yi ba 6, 5 i khomani wa mkuku va ka Gezani wa Hlongwa, 9 yi na mhani wa Chavani va ka Hlongwa. A ni vona ku va teka zopa ni mihlela xikimi. Sesi n'wa Risimati va ka Nkhavi va hi bela 4. Hey, 5 yi na makwa mina mhani Matlhanu n'wantekisi wa ka Masinto a ku hindi nchumu. Vhimba ni vhimbini. A pfale laha hi faka un'wana na un'wana hi teka. Ululamile. swi vona ina ene na lowo ka novela na wo. Thank you. Vutomi byi na swiendlo, vutomi bya kukuka. Loko wo byi hanya ti nga helela, u nga hleketa na ku tidlaya. Byi fana na vhinyo, vutomi bya rhendzeleka. Loko wo byi hanya u nga voni, u nga hleketa na ku tisula. Byi ku kombeta ntsako namuntlha, byi ku tisela maxangu mundzuku. Loko wo byi hanya ti nga teki kahle, u nga hleketa no ti fambisa. A hi khomane kahle na vamakwerhu va mina, vatswari va hina va hanya. Hi rhandzana ngopfu hi nga holovisiwi hi valala. A hi khomane kahle na vamakwerhu, hi rhandzana ngopfu hi nga hambanyisiwi hi valala. Ku sungule tatana a hi siya, ku landzela manana a kanela. Vutomi se byi sungula ku cinca, se hala a hi ku sungule tatana a hi siya, ku landzela manana a kanela. Vutomi se byi sungula ku cinca, se hala a hi vasesi va tekile va pfunisiwa ka yin'wana kereke, vahlamba va nga nghena la tikweni, va lotela ku porofeta. Vasesi va tekile goza, va pfunisiwa ka yin'wana kereke, vahlamba va nga nghena la tikweni, va nga tela ku porofeta. Mihlolo hi leyi va matiko, vasesi a va ha ngheni ka mina. Loko ndzi xeweta a va ndzi hlamula, ndzi twa hi vanhu va ku ve ri ndzi va loyi. Mihlolo hi leyi va matiko, vasesi a va ha ngheni ka mina. Loko ndzi hlamula a va ndzi hlamula, ndzi twa hi vanhu va ku ve ri ndzi va loyi. Va ndzi endla lo biha la tikweni, kokota ya pfuma hi mina, hi ku loya vamakwerhu va mina, i vasesi na vafundhisi va vona. Va ndzi endla lo biha la tikweni, kokota yo pfuma hi mina, hi ku loya vamakwerhu va mina, i vasesi na vafundhisi va vona. A ndzi hleketa na ku a ndzi hleketa na ku tisula mina, kumbe ndzi famba ndzi tuka na vamakwerhu va mina va ta tsaka. A ndzi hleketa na ku tidlaya mina, a ndzi hleketa na ku tisunga mina, kumbe ndzi famba ndzi tuka na vamakwerhu va mina va ta wisa. Wena Yehovha Xikwembu xanga, we munyiki wa tilo ni misava, ndzi kombela u teka moya wa mina, kumbe a va ta wisa vana va mina. We Yehovha Xikwembu xanga, we munyiki wa tilo ni misava leyi, ndzi kombela u teka moya wa mina, kumbe a va ta tsakisa vana va mina. Mani na papa la mi nga kona, ndza huwelela ka n'wina, pfulani masirha mi ndzi langutisa, vamakwerhu va mina va ndzi jikela. Eyi mani na papa la mi nga kona, ndza huwelela ka n'wina, humani masirheni mi ndzi langutisa, vamakwerhu va mina va ndzi Yesu anga. Mfundhisi va yisa ntirho emahlweni risimu. Amen, amen, alleluia. Amen, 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 alleluia. Amen, alleluia. We glorify your holy name. We glorify your holy name. We bow before your name. Inkomu mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha Apostle Jenge lava mi pfumeleleke ku ta yima haleni mahlweni, vafundhisi hinkwenu mi nga kona, va vukosi, tindhuna ta muganga haleni hi nga kona, va ndyangu wa ka Mathebula, va Baloyi, va kokwani wa tona va Maluleke, vanhu hinkwenu hi nga kona haleni na mi losa hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste, a hi ngo amen. Ni lava ku ta vula rito kantsongo, kutani hi ku pfumeleriwa hi matimba ya Xikwembu na hi ku pfunana na n'wina va ndyangu kun'we na va society hi kota ku yisa ntirho lowuwani emahlweni, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni rhandza swa ku kantsongo handle ka ku dya nkarhi hi ya pfula rito ra Xikwembu laha hi nga ta hlayaka aka buku ya Isaya 54, hi hlaya kona tindzimana timbirhi ntsene, verse number 15 leyi ngo loko van'wana va ku pfuxela mpfilumpfilu va ta va va nga rhumiwanga hi mina, lava lwaka na wena u ta va hlula. Leyi landzelaka hi leyi ngo hikokwalaho matlhari hinkwawo lama endleriweke ku ku dlaya ma nga ka ma nga pfuni nchumu, u ta kanetana ni vanhu hinkwavo lava va ku lumbetaka ehubyeni. Leyi hi yona ndzhaka ya malandza ya mina Hosi, ndzi ta va lwela hi ndlela yoleyo, ndzi vurisa sweswo mina Hosi. Laha hi hlayaka kona rito ra Xikwembu aka buku ya Isaya, loko hi hlaya kona verse number 15 yi ri vanhu hinkwavo n'wina va Baloyi lava mi vangelaka mpfilumpfilu va ta va va nga rhumiwanga hi mina, ku vula Yehovha Xikwembu. Naswona vanhu hinkwavo lava lwaka na n'wina ndyangu wa Baloyi, tivani mhaka yi ri yin'we, mi ta va hlula. Xivutiso ka vanhu vo tala sweswiwani i ku mina matimba ya njhani ya ku kota vanhu hinkwavo lava lwaka na n'wina ku va hlula? Mi hava matimba, a mi va hluli hi matimba ya n'wina, mi va hlula hi matimba ya la nga ni matimba hinkwawo. Loyi a vulaka sweswo hi yena la vulaka la nga ta tlhelaka a mi lwela. Loko a heta ku lwa a hlula tinyimpi hinkwato leti vangiwaka hikwalaho ka ku sukeriwa ka murhandziwa wa n'wina, tinyimpi hinkwato ni katsa tinyimpi hi ku hambanana ka tona na matlhari hi ku hambanana ka wona. Loko hi hlaya ka 17 yi ri matlhari hinkwawo lama nga endliwa ku lava ku ku dlaya a ma nga pfuni nchumu, ku vula mina Hosi. Loko rifu ri ri kona hi na matlhari ya xihlawuhlawu, hi tlhela hi va na matlhari ya ti-divisions ku avana, hi tlhela hi va na matlhari ya ku nga nghenelani kumbe ku nga fambelani, ivi hi va na matlhari ya ku xondzolotana na ku lumbetana, ivi hi va na matlhari ya ku hambanela makumu. Rito ra Xikwembu ri ri matlhari hinkwawo yalawa a ma nga pfuni nchumu vuton'wini bya n'wina. A ni ta kusuka namuntlha ku ya emahlweni, va Baloyi khomanani mi ya emahlweni, mi va xilo xin'we, mi kongoma mi titsongahata eka Xikwembu, xona hi xoxe xi ri xi ta mi lwela, nakona matlhari hinkwawo lama lotiwaka a ma nga pfuni nchumu evuton'wini bya n'wina. Maxaka na vanghana a va vi na n'wina, mi va na vona, va tlhela va vona ku humelela ka n'wina na loko Kenny a nga ha ri kona. A hi pfumeleli leswaku leswi Xikwembu a swi pfumelelaka swa ku swi endleka evuton'wini bya hina. U na vutivi bya leswaku hina hi ta sala hi te yini. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi ngo amen. A hi pfaleni mahlo hi khongela. N'winyi wa matimba, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, hi rhandza ku mi khensa Xikwembu ku va mi hi fambisile ku fika kwala sweswi ni hi la ku nga heriki. Amen. Loko va karhi va yimbelela, ta kombela va hi enhlisela bokisi. Loko va hete ku hi enhlisela bokisi, handle ka ku yima kumbe ku endla swin'wanyana, lava hi fanelaka ku tirha ntirho endzhaku ka loko bokisi ri enhlile, a hi yiseni mahlweni hi tirha ntirho. Hi ndlela yaleyo ntirho wu ya emahlweni. Mufambisi wa ntirho ta tlhela ni va kona ku heteleleni. Inkomu. Muchavelari wena ntsena, muchavelari wena ntsena, muchavelari wena ntsena, u Xikwembu xa hina. Muchavelari wena ntsena, muchavelari wena ntsena, muchavelari wena ntsena, u Xikwembu xa hina. Museketeri wena ntsena, seketeri wena ntsena, seketeri wena ntsena, u Xikwembu xa hina. Museketeri wena ntsena, seketeri wena ntsena, seketeri wena ntsena, u Xikwembu xa hina. A nga kona wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. A nga kona wo fana. Wala sahlekile. Bye. Mbava mi singa ri seta mbava mi. Eka mathevula va wele hi papa ra ntima hi kota ku va tshunelela mi ta pfuna na hina va ka Mahitiko a hi nga ta swi kota hi ri hexe. Mahitiko yi kona tindhawu hinkwato, ni nge he vulavuli swo tala hi Mahitiko. Mahitiko ma hi tiva, tanani mi ta mi hi tshunelela kwale mutini mi ta hi vutisa hi Mahitiko. A yi nge fiki voice kwalano. Se Mahitiko yi kona tindhawu hinkwato. Mahitiko loko mi lava ku tiva swin'wana swo tala kumbe mi lava ku vutisa swin'wana hi tshuneleleni kwale kaya, hi ta va hi ri kona, hi ha ri na n'wina, mi hi vutisa swivutiso hi ta mi hlamula. Society ya Mahitiko April 2008 ya ngetela hi 20 rand eka tipuleni hinkwato yi ngetela hi 20 rand. Se swo tala hi ta va hi karhi hi mi tivisa loko hi karhi hi hlangana. Inkomu. Vulani hinkwaswo. Mkhomo Marhambu lava va karhi va hi lawula thini kusuka kwale ndzhaku ndzhaku ta fika siku ra namuntlha. Se ni khensa na vaakatiko hinkwavo hinkwenu na humaka tindhawu hinkwato ta misava a hi karhi hi lawuleka le muti wa ka Mathevula va hi lawula. Sweswo na ha khensa ni vuyelela na sweswiwani ni khensa veni va misava va nga tihosi na tindhuna va nga hi pfumelela ku hi ta veka n'wana wa hina laha. Ha khensa hi vuyelela hi ta sweswi vaaki va tiko swi nga vi swa ka Mathevula ntsena, endlani hinkwavo lava mi va mi ri na vona mi va komba leswi mi nga komba va ka Mathevula swona. Na khensa futhi ni vuyelela vafundhisi tikereke to hambanahambana lava mi karhi mi tikarhata mi ta hi thova mapfalo na le moyeni. Ha khensa hi vuyelela sweswiwani hi ri swi nga vi ka Mathevula ntsena laha swi vaka kona papa leriwa yisani sweswo ni ya mahlweni ku Xikwembu xi kota ku hi katekisa. Ni khensa futhi majemene lamawa va nga aka muti lowa ku hi ta kota ku veka makwerhu kona. Na khensa ni vuyelela mali majemene tiyani va ni tiphilara ta la tikweni leriwa. Ku ri hi ta kota ku pfuniwa, hi kota ku pfunana, swilo swi ta famba kahle. Ni khensa ni vuyelela futhi ni ku ri hina hinkwenu hi nga lawani loko hi suka laha hi vuyela le hi nga suka kona, na lava hi nga va kuma lawani va ta va ta fikela laha. Loko hi suka laha hi saleleni le ndzhaku, hi ya hlamba mavoko, va ta hi nyika mati mo titimela, hi ku ka hisa, marito ka hisa, hi nwa hi hola. Swo tala a ni na swona, tanihiloko mi karhi mi hi horisa moyeni. Ta teka tintambu ni ti vuyisela ka mufambisi wa ntirho. Inkomu la ka program leyi ni nga yi khoma ku endleke xihoxo, magermany a va tsariwangi, se mufambisi i fambisa hi ku ya hi nchumu lowu a va ka wu khomile. Ni hlaya leswi nga tsariwa la. Se magermany hi lava va nga yima kwala kusuhani, va lava ku va na rito ku nga se za ku pfariwa. Mitirho yi kahle ka swo loko va nga tsariwanga nkarhi wa n'wina magermany nga kwati ka maseko. Inkomo i minkarhi yo tala i nkosi wa vumbirhi va nga hi hoxi ka program, leswo a hi tirhi nchumu. Loko a hi tirha nchumu a va ta hi tsundzuka. Hi tirha ku vava la, a hi dyi byi hola la. Naswo xinghunghumani lexi nga kona lexi teketelaka vanhu lavawani lavantshwa la tikweni, mi xi hunguta. Hi twa ku vava ndhawu leyi, hi twa ku vava ngopfu, hi ku a ku na vhiki leri hi nga teku la. A swo tsakisa leswiwani mi nga ta ku hi le phatini, swi hi twisa ku vava. Na loko mi ka mi nga yi hoxi ka program, hi chava ku ni ta vula, hi ku mhani na tingana na vula ku no loko swi nga endla swi endli. Ha hela ndhawu leyiwani i vanhu lavantshwa ntsena lava hi nga va lahla laha, mukhegula ko va wun'we. Swi vava ngopfu, lava va fanele va ta hi pfuna, mara hi vo lava hi va lahlaka. Xinghunghumani lexiwani mi nga na xona la tikweni, loko xi ri na munhu a xi tlheleli ndzhaku, hi ku loko ho ze hi n'wi kuma munhu yaloyo i ta riha vanhu lava hinkwavo hi nga va lahla la. A hi swona sweswo. Ni tlhe ni khensa va ka masipala, ni mi khensa ni vuyelela leswi ni nga kombela xirilo ka n'wina hi wa vumune, ni ku no ni kombela ku no mi hi vitanela vanhu lava mi tirhaka na vona va hi pfulela patu leri ta kota ku veka murhandzi wa hina kahle. Mi swi endlini na nkhensa swinene, wonge swi nga va tani loko hi kumeka hi te tani. Ni khensa xirilo lexi mi nga ni pfuna hi xona. Inkomu. A hi nga ndleli n'wini. Inkomu a hi pfaleni mahlo hi khensa n'winyi wa matimba hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Hi rhandza ku mi khensa Xikwembu, mi fambisile kusuka ku sunguleni ku fika kwala. Hi khensa tintswalo ta n'wina. Ha ha suka laniwani, hlayisani vanhu hinkwavo Xikwembu, vito ra n'wina ri duneka ha Kreste Hosi. Amen.